vignûts jù a vuegjos, tar chesto sorto cjaso vecjono, e vin sintût l'armonico di Gianni Carocci. Lui è l'animo di chest paîs, al è il muini de glisio e al puarto moment di alegrio. E al à pensât di dedicânus chestos sunados, Gianni. Cussà tropo int par vecju a si sostentaro, sentaro tar chestos bancjos, tal clip da spolert che la parono di cjaso nu à impiât, e encje se al è lumiôs di Mai, e je frescjo. Eco, ce vuele dî par te sunâ chesto armonico, puartâ l'alegrio? Ma cjalo, jo o soi tant content, chest che al è il secont viaç che jo ven achì a sunâ. Un viaç dal 92, tramite don Emilio, vin zirât un film su Rai 1, propit tar chesto cjaso. E jo o ai fat il sottofondo musicâl di chest film. In pratico, dopo o ai vût telefonados da dut il mont: "Ma sêstu tu, ma isal vuegjos?" Cioè, mi soi sintût onorât, o jeri content, no, di rapresentâ chesto frazion. E cumò tornâ achì, sì, e je une emozion, o soi content. E cumò nô o sin plui onorâts di te che tu sês a Video Telecarnia. Vûtu meti la television cjargnelo cun Rai 1, e je gjenuino, e je nostrano, grazie al nestri operatôr Celestino Vezzi, che biel a buinoro al è vignût a cassù a fâ viodi la realtât di a cassù. Ma oltredut o vin da dî grazie, grazie a Paola, Paola di Sopra, che nus à ospitâts, e no dado che tu nus sietos, ma ce vûtu, e je lungjo a vignî jù a viodi las bieleços di chesto valado. Eco, continus la storio di chesto cjaso, uno cjaso fato in clap, no smaltado par fortuno, e chel cuadri che al è scrit: "Che Diu su deti reò e piçulo fadio". Beh, grazie Novella, parcè che veramenti al è un plasî che vigno difusa, insome, las nestros bieleços. La storia di chesto cjaso e je uno storio di duluors, parcè che al è stât un riscatto. Cioè, jo o ai riscatât l'ereditât indulà che gno pari nol à mai podût vivi in fameo. Per la mentalitât di chei agns. E cuindi con che ducj i eredi di chesto cjaso chi, no, son muarts, o ai pensât ben di riscatâ l'ereditât. Tu âs fat un investiment, tu, parcè che a si dîs la Cjargno si spopolo, la Cjargno e mûr. Tu sôs partido de furlanio, tu sôs tornado te tô cjero di Cjargno e tu âs fat l'albergo difuso. È stato proprio uno scommesso che all'inizio, tra virgolette, con tantas dificoltâts, parcè che sin stados las unicos tal comun di Rigulât. E cuindi no eri nencje siguro di jessi inserido tal bando. Epûr jo o ai riscjât, o ai investît, o ai riscjât ancje in ducj i sens. E cuindi chesto cjaso che gno pari, da che gno pari al veva ducj i dirits di vivi, ma nol à podût vivi, i l'ai riscatado jo, ma no par me, par dâlo a di chei aitis, in modo che chei da fûr i vegni chi e i posso vivi tal tepôr di un viaç, chel che nol à vût gno pari, e lâ vio da chest puest cussì fûr dal mont, ma plui contents di devant, parcè che secont me il fogolâr al è propi l'animo, no, di uno cjaso. Originariamente, achì da che al ero chest clap, chest basament achì, se tu jôcs sot la buso, al ero il fogolâr. Infati il, come si clama, il lalare, il cjavedâl al è di fûr. Originâl. Probabilmente me none, cun trê fios, no vevo timp, ero pericolôs lassâ scuviert, e à fat fâ chest spolert, che al àn fat un da Magnanins, mi disevo me mari, da Magnanins dal 1900. Eco parcè che al è il tubo, il canol dal cjamin che al è anomalo, ma parcè che devant al ero propi il fogolâr achì, no? E cuindi dopo àn fat lo spolert, eco. Ma Paola, lu cjalt di chesto cjaso, ancje se al è lu canol, a si lu sint. Sì, sì, i l'ai sintût ancje jo, parcè che vevi pôre a vignî dentri ta chesto cjaso, un tic per per le vicende dolorose che a àn vût. Alore, dimi, dontre che ven la int, che ven a gjoldi chesto tô cjaso, che ven da fôr, encje se la strado no je il massim, di Luvior. Eco, bon. E chest an i vin vût 480 presenze. Tal 2000. Tar un rigulât, ma e je uno robo, vuezos. E i vin vût encje permanenzos di dôs setemanos, cuindi che al è verementri un sucès. Uno scomesso vinçudo. Uno scomesso, parcè che chei che i ven achì, a 'nd è tancj che i ven da Gjermania, i vin vût encje cinês, gjaponês da Firenze comunque. Puos triestins, puos da Udin, a 'nd è uno fameo da Udin che i ven za par cuatri agns, però ducj chei che i van via, i van via lassant uno recension bielissimo, parcè che apont ur plâs la serenitât. Al è un turismo di nicchia, parcè che cui che al ven a vuezos al ven propit par vivi la naturo e vivi encje il contest, disìn, dal paîs che cumò si è smarît, no? Parcè che no si cjato pi i paisuts di un viaç, no? E dopo encje il fat che la cjaso e à, pur essint mantegnudo te sô struturo originario, e à dutos las comoditâts, parcè che i vedarios dopo encje la... Lì sù dopo disoro, ma spieghinoss ce che al vûl dî la scrito di chel cuadri. Eco, sicome mê mari, cuant che jo i ai decidût di riscatâ chesto cjaso achì, i ai domandât a mê mari, e mê mari e à tirât fûr dut il displasio che al à vût gno pari te vito, insome, par chesto infanzio cussì. E cuindi e à seguît fin a la fin i lavôrs di chesto cjaso e i vin regalât verementri cuasi 5 agns di vito. E sîs mios devant di mancjâ, e je vignudo ca a viodi l'ultin, l'avanzamento dei lavori, e a nu à fat chest augurio che jo i ai imortalât e fat fâi: che Diu sudeti reo e piçulo fadio, che Dio vi renda merito con piccolo sforzo. E disìn che l'auguri di mê mari al, sì, al continuo. Ma al di là di dut mi fâs ben a mi, parcè che, insome, soi contento di dâ vito a chest paîs, che al è biel. Padre Carlo, in Africo no esist chestos realtâts, però lu Signôr al è simpri presint. Ma cemût che i vin det propit vuê, insome, se nol è uno robo tant, disìn cussì, tra virgoletos, no, di glesio, però e je uno robo di vito, uno robo vivudo, uno robo semplice, uno robo che si late al cûr pi che tes robos che si fasin di fûr. E alore jo i pensi che chê e je la bieleço, che no covento cjatâsi o dîlu tant viaçs, ma si lu dîs uno volto, ma che e resto, parcè che e je vero. Eco, jo i soi, encje la primo volto che i ven achì a jodi, i vevi sintût comunque, no, di chest sfuarç, di chestos, però al è biel encje viodi cemût che a 'nd è simpri uno storio di devôr, no si fâs nuio cussì tant par fâ, e po no son i bêçs che a môf achì las robos, e je simpri, disìn, uno robo un tic pi profondo, un tic pi indenti, che dopo cuant che si ven, si scolto, si scuvierç encje, parcè che, par esempli, i disevin cumò nuo i vin vivût insiemi, par esempli, però chesto storio no la vevin mai sintudo. E i nestris vecjos a no cjacaravin des robos personâls e encje o sero negativo, cussì no butavo mai chel pîs parsore di nuo, vin simpri vivût al positîf. Però al è biel tornâ e viodi chest cemût che a àn fat, parcè che encje nô i vin di imparâ a superâ il negatîf e dopo, insome, lâ indevant e creâ da chel encje robos bielos e robos viertos par chei aitis, no? E je uno robo verementri bielo. Beh, grazie encje a voaitris che sês vignûts a jodi, insome, parcè che i vin det devant, encje lassù te cjaso che e je propit fûr dal mont, disìn, simpri tal bosc. Sì, grazie encje a voaitris che sês vignûts e che i vin podût vivi chesto miezo zornado, insome, insiemi. E cussì, padre Carlo, difondìn in furlanio, indulà che si jôt chesto nestro Television Cjargnelo, fato nomo di volontariât e di apassionâts e di amôr pe nestro tiero. dal spolert che tu nus âs fat fûc abàs, Paola, e tu nus mostros las cjameros, jentrìn tes cjameros, ma i pensi ce puartos bassos, ma ero int piçulo un viaç? No, assolutamente, era una cuestion proprio di tegnî alt, quindi i balcons piçui e las puartos pi bassos, sicome no 'nd ero riscaldament e bisugnavo claramente stâ tal cjalt, insoma. Che no pensi che in Cjargno jero un neroto, che jeri un sorto in grando e ben postado. E tu nus mostros la cjamero, cumò. Alora, ta chest apartament achì, che 'nd è doi apartaments, e quindi dôs entrados, al ero lassât, sciò che me vavo restado vedovo e no vevo bêçs par finîlu. E achì no ero né sblancjât né nuio, e encje i palments a ero des tavolos butados soro, sì, des breos butados soro las trâfs. E quindi disìn che chestos breos e son di l'arc nostram cjargnel. Però fatos di recent. Cuant che vin fat la ristruturazion, i vin metût ducj i palments nôfs, però i vin mantegnût dut las puartos origjinâls, las trâfs che a àn il logo dal capomastro, quindi vin cjatât las trâfs intatos. Firmados! I crodi firmâ mo cumò la int, ma i firmavo encje un viaç. Esat. E po achì si sin sbizarîts, parcè che tai mûrs non perimetrâi i vin podût lassâ il clap che nol ero sblancjât. Ma Paola, chest clap a mi cjacaro, sâtu ce, pensât portâ des civieros, e ero portantinos, là che portavo un di uno bando, un di chê atro, portavo il clap. Grîs, dulà che lu tolevo? Alora, so clap a è uno borgado di vuezos. Achì sot? Sot. Infati me mari à det che encje las pieros che son jù tal fogolâr, e dut chest clap scûr, che al è dificil cjatâ in Cjargno cussì scûr, al ven propi da sot, da vuezos, da so clap. Il non stes ti dîs che, sì, al ven de mont, insoma. Ma bielissim, vert, vûtu meti durmî tar jets in cocolâr nostran, chest clap, e tu pensos e int che è stado prin di te. Infati, infati, sì, chesto cjaso, come che ai det, e à uno storio, che i la vin, secont me, l'ai, tra virgolette, nobilitado, e i ai dât pâs a dut. Cuant che soi entrado ta chesto cjaso achì, i ai avût la sensazion che il mosaico si fos completât, e sietavo a gno pari, e a gno pari è tornado, e jo la regalia di chê aitis, insoma. Ma i ai encje jo chesto serenitât di chesto cjaso, tu âs conservât i trâfs, che no son turnîts cu las sios, è dut fat a man. E tu mi âs dit che parfin l'autografo, uno rubo unico. Sì, sì, son dutos marcjados cul Giuseppe Marcuzzi, GM. E la bieleço, la fortuno par chesto cjaso è che i balcons a ero ducj rots, disìn, e quindi a giravo ario, e dopo à 17 balcons, quindi tantissimo lûs, e no 'nd è stado umiditât che à ruvinât. Infati i vin cambiât nome un toc di trâf che ero in prossimitât dal cano fumario, il rest la cjaso ero sanissimo, eco. Ma i vin uno visuâl splendido. Spio achì. Da chi vedìn lu cuviert de gliso di Vuegios, che je pi unico che raro. E vedìn duto la mont Ludario. Spieghinus tu ce che vedìn. No, e vedìn Magnanins e la part finâl da chesto cjamero chi, la part finâl di Rigulât. Insome, cui che a ven achì al cjato nome pâs e serenitât. Dopo di chê sorto cjamaro cul mûr in clap vîf, i sin rivâts sul dalt. Ma nol è un dalt normâl, no ai mai viodût un dalt cussì biel, ce sorto luminarios. Al è ancje chel firmât 1890 trê, cuant che al è stât fat il colm dal tet, cuant che e je finido la cjaso, di solit il capomastro, che al ero cui che al à costruît achì la cjaso, al à metût la dato di ultimazion. Efetivamentri chest chi al è ce che i clamavin un viaç il dalt, però al è 60 metris cuadrâts, al sarà cuasi, no sai se no esageri, insome. E al à la particolaritât di vê doi balcons come abàs, cuindi no sototet come che si intint, propit uno stanzo, tant è vêr che nô lu vin adibît a reparto giorno, e ancje se a ti no ti plâs, i lu clami open space, parcè che al è dut viert, che al à di uno bando la cusino, e di chê alto bando il salot, e ancje la sala letura, parcè che i ai metût in un angolo la pussibilitât pai ospits di vivi da che, cioè di documentâsi il teritori da che i vîf, no? Infati a 'nd è tantissims libris de Cjargno, di Ulderica da Pozzo, di Novella del Fabbro, Gigliola di Piazza, la Carnia di Antonelli, insome, un al à ancje di entrâ tal tessuto del luogo, insome. Achì i sin intervignûts su ce che al ero un viaç la baino, che al ero piçul. La luminario. La luminario, esat. La luminario la vin ingrandido, vin fat chesto bielissimo vedudo, chesto aperturo, e dopo las dôs luminarios par viodi. Cumò no si jôt che al è nulât, però tu jôs sù nevâl, il crostos, insome. Insome, compliments Paola, par chest sorto recupero che tu âs dât a chesto cjaso, un recupero fat di amôr e di grando passion. Eco, si dîs che la Cjargno e mûr, la Cjargno si spopolo, ma tar un vuegios, dulà che a son siet, vot personos, tu sês rivado adoro a dâ ospitalitât a duto la int che e vûl vignî tar chesto albergo difuso, biado loro che a àn istituît ancje chesto ocasion par cualificâ, par valorizâ ce che i vin. E tar chest barcon i vedìn ludario, jôt ce biel, i vedìn lu bosc in primavero, nissun bosc come in Cjargno al à dutos chestos tonalitâts dal vert. Infati, veramenti chesto e je uno vitrino, parcè che sia cuant che al è il sariali che la sero, ludario al è tant, al è a formo di stelo. E al è emozionant. Ancje se jo i soi nassudo achì, cjalâlo da lontan, da chi, al è veramenti un, a ti dà pâs. E grazie appunto all'albergo diffuso, all'iniziativa dell'albergo diffuso, jo i ai podût meti a puest, chiaramente con un contributo appena del 50%, parcè che i vin spindût tant bêçs, ma come che i dîs, l'ai fat propit cul cûr, un investiment emotîf. E ven apreçado la cualitât propit disìn, dal fabricât e da l'abitazion pe comoditât, pe lûs e pe gli spazi, no? Che no son risicâts. Il problema al è la strado e sperìn, insome, che cul timp e vegno ancje migliorado, in modo da aumentâ ancjemò di più il flusso, parcè che al è vêr che cui che al ven achì al à la pussibilitât, vint cucina e dut, di mangjâ, di fâ da mangjâ achì. Però tancj e preferìs claramenti lâ ancje a mangjâ fûr par conossi un tic la particolaritât de cusino. Cuindi il fat che i vegni achì a dà economio ancje a dut il comun, insome, a duto la, sì, la... Ma di sigûr, al è chel famôs indotto che si dîs, che tu tu dâs ospitalitât, però che altris i lavoro grazie a ti. Eco, volevi dî che mi resta tant in vîs la glesio di Cassadô, che si jôt di achì, e che cumò e je in maserio. Eco, tu âs det che ludario e je formo di stelo, e son gnûts talis par lassù in vâs e no nomo vâs, che al è rifugjo Cjampicjulon, che e jero uno vecjo bergjo. Insomma, la Cjargno e à simpri tant, ma tant da dâ. Certo. Infati al è un spetacul, parcè che da chi tu jôs jù encje Povolâr, Maranzanos, tu jôs propit da che al è l'albergo difuso, la reception achì. I vin uno visuâl a tutto tondo. E dopo, come che tu disevos tu, il vert de Cjargna, varietât di plantos che son tal bosc, e cumò in primavera al è propit l'exploit di chestos sfumaduros, di chescj colôrs achì. Ma jo volevi tornâ cunt'uno persono competent, l'artigjan dai trâfs. Aloro, scolto, a mi mi à impressionât chest travament origjinâl, che al à oltro 100 agns. Dimi alc tu che tu sos un artigjan, che mi âs dit che tu lu âs vedût da frut, ma da frut tu vevos un ato vedudo, cumò da madûr, ce ti sa me. Beh, intant il recupero al è uno robo, e àn fat un bielissim lavôr. Sì, al è il discors che fasevin prin a Stalos. Al è di cjalâlu e restâ a bocjo vierto, cui materiâi che podevo vê, che sì, cu la pussibilitât che i vevo in chê volto, e àn fat veramenti un capolavoro, chest intreç di travament. Di travament che divît las fuarças, come che al è poiât il colm, lassù cussì. Aloro disìn che la glisiuto di vuê, la cjampano, e suno miestî. A mi fâs un ciert efiet jessi achì, tar chest dalt, no, no vin finît, ma tar chest dalt, chest bosc, somi indarintât, ma veramenti, i vin bisegno di voltâ pagjino e di vignî tar chesto nestro bielo realtât cjargnelo. Beh, sì, sì, ti rincuoro questo ambient, sì. E par finî chesto bielo trasmission cu la nestro television cjargnelo, i sin achì a Vuegios, tar chesto bielo cjaso recuperado in clap, cul paron di cjaso che al è apeno tornât. Grazie Piero par chel che tu âs fat. Grazie a Paola di Sopra che tu âs dât l'ocasion di ufrî ai forescj, ai nostrans, al è restât encje lu nestri missionari, Padre Carlo, in Africo no àn chestos rubos. Beh, i crôt propit di no, però il ringraziament al va a vuaitis che fasês conossi chestos bielos rubos, parcè che son fûr dai solits percors, cuindi no son, disìn, acativants come da che e confusion e cussì. Però jo i pensi che a la lunga chest tipo di turismo achì al pai, parcè che al è un turismo di nicchia, sì, ma da che veramenti a si vîf ben, a si vîf a contat cun la naturo, a contat intimò cun chês personos che si vîf achì e che si pò contâ cemût che si viveva un viaç, ma dopo e je la cjaso stesso che tabaio bessolo. E la vito e va indevant, Piero. E la vito e va indevant, par fuarça. Guai se no les indevant. Tu sês di Comeglians, sos content di jessi vignût achì a Vuegios? Ma certamente, encje parcè che a son tancj agns che ormai i mi soi trasferît e traplantât a Vuegias, par motivs logistics, no? Cussì, ma i soi content di vêlu fat e i cîr di puartâ indevant un alc pal paîs di Vuegias, pal comun di Rigulât, sperìn ben. E pe nestro Cjargno. E par duto la Cjargna, certamente. E grazie a vuaitis di jessi vignûts a cjatânus.